Oke, kita mancing malam ini, teman-teman. Mancing bele. Kita coba lempar. Oke, damping bergerak. Oke, tarik. Gerak, mantap, mantap. Besar. Besar aja. Iya. Besar lagi. Juga nih. Ini teman-teman. Babonnya. Teman-teman. Masih 2 ekor teman-teman. Buka. Wih. Yuk, angkat. Besar. Ini teman-teman. Buka mulutnya. Oke, baru 1 ekor. Ini yang satu lagi. Langsung 2 ekor terangkat. Mantap Wan. Teman, kita lanjut lagi. Kan satu lagi. Satu lagi. Ini dia. Babon. Lagi. Nari-nari pelampung. Tarik terus. Center. Wih. Center. Mana? Wih, besar sekali teman-teman. Aduh. Wah. Ini dia teman-teman. Mantap. Tipis kenanya kan. Senternya. Bisa pada mancing malam. Oke, mantap sekali. Ikan lele. Oke, langsung lagi. Ketiga. Satu lagi.
Oke, kita ikan lagi ya. Tengah sana biar enak naruh. Oke, langsung menari-nari. Oke, tarik terus, tarik terus, tarik terus. Tarik. Wih, bangun, bangun, bangun. Oh, mantap, mantap, mantap. Ini dia teman-teman. Ini malam kita. Mantap sekali. Ketelan, ketelan. Udah lah. Oke. Ini spot kita. Oke, sekian dulu. Jumpa lagi di video berikutnya. Salam strike.